ताबीरिबा पुमनमकपु खुरुमजरी दान्युमि तराम नोकचरी संदोकचरिबा थौरम असि इम्पैक्ट टीवी की एंटरटेनमेंट न्यूज क्यागी पाउदम पुजरखलिबा ममी पाउगी थौरमनी ngasi mami pawi chamaga kunni nithoirak suba episode asida kari karam pausin pujarkhibagi haibadu miyamna thamjagi NS Films chahi yankhai surakpagi ningsing thauram ga loinana lamja persuram amadi olang thagi wangmadasu ukhibagi mapau numit manga ni chupna taruklak suba khundongmam brozendro theater festival JN Manipur Dance Academy da pangthokhibagi mapau SAS Films Production Manipur gi banner makhada puthokadaba Luching Thona Haina Mingthonba Manipuri action thriller movie gi yaifa thoni thoram pangthokhibagi mapau Taraga humdoirak suba state level Loroi Festival 2022-2023 Khurai Nandaibe Mlakai gi SSC ground da pangthokhibagi mapau Ministry of Information and Broadcasting sponsor tawduna Tamenglong da numit humni chupna Travel Film Festival pangthokhibagi mapau Aroibada Taruklak Suba Singju Festival 2022 ki manung channa pangthokhiba Miss Singju Twin 2022 Samuro Makhalekai degi Ronasi Sandhamna takhibagi mapau So guys ngasi ahama pawda pujrekliba asina Kumja 1970 gi matamda Manipur film gi anoba khongchet ama laknaba hotnabada achobo thodang lawrakhiba NS Films na chahi yankhai mapung farakpada loinana Manipur State Film Development Society na sinduna Konung mamanga layba society asig auditorium da NS Film gi makhada Aribam Sham Sermon Direction piba Lamja Pershram amadi Olang thagi wangmadasu utkibagi mapau asi miyam punna me-intamnasi 1970 da Manipuri cinema gi oiba anoba khongchet ama laknaba hotnabada achoba thodang lawrakhiba NS Films ki chahi yankhai mapung farakpagi ningsing thauram pangthokre NS Films ki Golden Jubilee celebration ki thauram adu Manipur State Film Development Society MSF DS na Sinduna Palace compound laiva society asigi auditorium da pangthokhibani Golden Jubilee celebration aduga mari leinana kumza lishinga maga chamapan humputra mari da NS Films ki production Makhada Aribam Syam Sharma na direction piba Lamja Prashuram haiba Manipuri feature film asi January kunga mathoida miyamda utkibaga loinana January kunga nithoida olang thagi wangmada su hairiba Manipuri feature film asi MSFDS ki auditorium da kaptuna miyamda utki चंद्रगी मना चले हो सच्ची इजाई मना चले थे मणिपुर को है नाउरे आई देहम संभले नन्ना नाउरे आई देहम संभले नन्ना नमस्ते भाभी जी Manipur cinema gi khongchetta NS Films na lawrakhiba thodangbu mami apau gi maike degi thagatpa amadi ikai khumnaba uchari loinana NS Films chahi yankhai mapung farakpa dasu thagatpa amadi nungaiba fongdokchari Khundongam Brozendro Cultural Trust na sinduna January 18 degi 23 phauba numit mangani chupna taruklak suba Khundongam Brozendro Theater Festival JN Manipur Dance Academy da mai park na pangthokhibaga loinana Tongan ba theater play kya utkibagi mapau asi amu miyam punna me-intamnasi Tarurak
Tarulak Suva Kundongbam Brozendro Theatre Festival Numit Mangani Chupna Imphal-gi Jan Manipur Dance Academy da Mai Pakna Pangthokre. Kundongbam Brozendro Cultural Trust na Sinduna January 19 Kunga Humdoi Fauva Numit Mangani Chupna Chathakiva Tarulak Suva Kundongbam Brozendro Theatre Festival gi Ahoba Numita Laikhidraba Aiba Kundongbam Brozendro na Iviramba Loitongbam Brazo Mohona Lamjing Lamtakpa Amadi Manipur Dramatic Union ke artist sing na sanaba Ichasa Ipa Lamboira ke hairiba play asi utki loinana festival asigi aroiba numit January kunga humdoidana Assam ki Rongduli Sanskritik Kendra ke artist sing na sanaba Refugee haina mingtonba theater play miyanda utki festival asigi manung channa saknairaba playwright Moirangthem Inauda Kundongbam Brozendro Ningsing Mana 2023 piduna ikai kumnabasu utki Kundongbam Brozendro Theatre Festival asina lamdam asigi theatre bu chakhotnaba amadi nomu nomagi sitharakliba theatre bu kanbada Kundongbam Brozendro Cultural Trust na lawiba thodangbu Mami Mapao gi maiki dagi thagat performance SAS Films Production Manipur gi banner makhada Action Mania Pictures ka khutsim na duna puthokadaba Luching Thauna haina mingthonba Manipuri action thriller movie ama haukiba January 23 da Imphal gi AMG Avenue da leiba Hotel Nirmala da Yaifathoni Thoram Pangthokibagi Mapao asi amu miyam punna miin tamis War on Drugs the Yumfam Oiva Luching Thauna Haina Mingthonba Manipuri action thriller movie ki Yaifathoni Thoram Pangthokre SAS Films Production Manipur gi banner Makhada Action Mania Pictures ka khusam naraga puthokadaba Luching Thauna Haina Mingthonba Manipuri action thriller movie adu Imphal gi AMG Avenue de leiba Hotel Nirmala da Yaifathoni Thoram Pangthokibani Yaifathoni Thoram adu da saruk yakhiba singna Manipuri film chakhotna ba hotna bada producer ge achauba thodang lei haina phongdoknaki loinena producer marang kaina thokanningbagi apambasu phongdoknaki film asigi story da Loya Ras screenplay dialogue amadi lyrics da Binoranjan Oinam film asigi director amadi editor na Kapidas ni film asida Avi Kundrakpam Anand Leish Biju Ningombam Sonia Samjit Chavam Ido Kekman Ratan J Vidya RK Janaranjan na chingba singna saktam langli Manipuri action thriller movie ama oiriba Luching Thauna haina mingthonba film asi khurau chakri thangba amata leitana athuba matamda loisinduna miyamdi khudol tamba ngambo oibiu haina Mami Mapao gi maiki degisu thoni jeri Matan swari amne tema break amatan logjege khongla yang hanjarake Impact TV me intadine le
Welcome back adom ning tabiriba as Impact TV de sandok chariba Mami Mapao gi chamaga kunga ni thoirak suba episode ni break ki matungda pujarakliba Mapao asina Malem imabu khurumjeba amadi Lomi bu ikai khumnabagi pandamda Khurai Nandaibam Laikai Social Standard Club amasung Loroi Festival Observation Committee na sinduna Tarag humdoirak suba State Level Loroi Festival 2022-23 Khurai Nandaibam Laikai gi SSC ground da pangthokhibagi Mapao asi amu miyam punna miing kaminasi Malem imabu khurum jabaga loinena lomi shingbu ikai khumnaba utpa oina taraga humdoirak suva state level Loroi Festival 2022-23 mai pakna pangthokre taraga humdoirak suva state level Loroi Festival 2022-23 adu Khurai Nandaivam Laikai Social Standard Club amasung Loroi Festival Observation Committee na sinduna January taraga mari dagina taraga taruk fawwa numit humni chupna Khurai Nandaivam Laikai da leiva SSC ground da chathakibani festival asigi manung channa lomi shingna loijaba san singi marakta san fajaba tanaba san gari pareng show amadi ima evel singi marakta pakhong chanavi shanabana chingbagi thauram yauna tongan ba entertainment ki oiva thauram kaya pangthokhi loinena festival asida ngallingai matamda ipa ipu singna low uba matamda sizinaramba langol na chingba tongan ba kushu kholai kaya su miyam da uva fanganki Manipur khunai gi oina thaine degi hauna leizaraklaba nat ki oiba chatnabi amadi malem imabu khurumjaba galoinana lomi bu ikai khumnaba oina Loroi Festival Observation Committee na tarag humdoirak suba state level Loroi Festival 2022-2023 mai pakna pangthok liba asi afabu khongthang amani haiba wafam Mami Mapao gi maikhe degi thamje Ministry of Information and Broadcasting sponsor tawbaga loinana Manipur lenga ki DIPR na support tawduna Tamenglong District Headquarter da numit humni chupna Tribal Film Festival pangthokhibaga loinana festival asida pumna tribal film kuntrarom utkibagi Mapao asi amu miyam punna miintamnes Ministry of Information and Broadcasting ki sponsor Makhada Manipur Lengya ki Directorate of Information and Public Relations DIPR ki mating kaloinana Tribal Film Festival mai pakna pangthokri January taraga nithoi tegi taraga manga fawwa numit humni chupna Tribal Film Festival adu Tamelong District Headquarters ta pangthokhibani Tribal Film Festival adu ki manung channa Tribal Film kuntrarom su utki Festival aduda bovo fawmage ninga magena best story taki festival aduda saru yakiba singna festival asi pangthokpada apenba amadi nungaiba fongdokna kibaga loinana festival asina tribal film gi oina anouba tangkak amasu oihallagani haina fongdokna ki Travel Film Chakhatnabagi Pandamda Ministry of Information and Broadcasting in Makhada Manipur lenga ki DIPR na support tawduna Travel Film Festival mai pakna chahi asigi oina Tamenglong District ta pangthokhiba asimak yamna nungaiba amadi pungin thogatningai oiba thorang amani haina Mami Mapao gi maikhe dagi thamjeri aroibada pujarakliba asina nimitaraga nithoini chupna taruklak suba Singju Festival 2022 mai pakna hingang gi marjingda loshinkhibaga loinana Miss Singju Queen 2022 gi mingthol samuro makha laikai dagi ronasi sandamna takhibagi Mapao asi amu miyam punna miing tamnes Numit taraga nithoi ni chupna chatharakiba tarurak shuva Singju Festival 2022 gi aroiba numita Miss Singju Queen 2022 mai pakna pangthokhibaga loinana samuro makha laikai dege Miss Ronasi Sandamna Miss Singju Queen 2022 gi title lawkre Tarurak Suva Singju Festival 2022 adu Imphal East District ke Hainangda leiva Marging Polo Complex ta numit taraga nithoi ni chupna chatharakhibani festival asigi aroiba numita pangthokhiba Miss Singju Queen 2022 ge title Samuro Makha Laikai dege Miss Ronasi Sandamna takhibaga loinana soibam Laikai dege Miss Laibak Nganbi Kharibamna first runner up amadi Langthabal Mantri Khong Mayai Laikai dege Miss Rani Lakshmi Khuraijamna second runner up taki
Miss Singju Queen 2022 gi mingthol phanglabi samuro makha laikai digi Ronasi Sandhambu Mami Mapao gi maikei dagi a big congratulations haiba wish thamjari makha tanasu tonga beauty pageants kayada maipak oibiu haiba wafam thamjari. And that's all we have in this episode. Matang episode anaw pao kya galonya na amulak chige. Until then, keep watching Impact TV. Bye bye.